Tapang Bekumbai datai baru. Datai baru merindang kitai semua. Anang enda ingat bala peninga lempung ke meh jari tekan meh subscribe. Oha. Ya oha tabi peninga begulai baru kitai ba cerita Langkau Umai tusun ke 62 kitai ke sekali tu. Au ngambi kena masau jam kitai ngambi ke enda betangguh mega peninga. Nyadi begetau meh bunyi cherita Langkau Umai tusun ke 62. Langkau Umai. Au rindu amat di sida duduk ba ujung bilik lalu ninga aki sida becherita. Iya maya aki geringu tuna bula. Manah cherita ditusi iya. Ti maya iya udah datai bula, jaga orang jaga kitai sigi abih orang dikemula ke iya. Ini geringu nyenggau sida iya meh duduk ba ujung bilik. Rindu mega ini geringu nyenggau sida iya bekenang ke pun rian sida tuai rumah. Nang amat. Pun rian sida tuai rumah nya sigi ke nadai kala agi bebuah nyentuk ke sehari tu. Enti suba ulih dijual rian tuai rumah nya. Udah ke ditepang orang pun rian nya nadai agi bebuah. Bebungai bisi tang bebuah nadai. Au benung ranchak sida becherita betunga bujung bilik. Ngenang tu ngenang nya meh sida iya. Dia sekali nya. Sida iya sebuat sama bisi ninga tuai rumah nyong kakai. Akai akai akai. Pia ko bunyi tuai rumah kakai didinga sida aki Geringau. Nya nama nya baka tuai rumah dinga ko aki Geringau? Pia ko ini Geringau nanya aki Geringau nya. Eh lak aja ini Gingau lak aja. Anang kiwa ke tu meh nya kita anang kihuah. Pia deh ku aki Geringu nang ngasuh sida kiruh ke tuai rumah nya. Engka bisi pemedis kini tu rumah nya aki. Sah kitai aki sah kitai kasih tu rumah nya. Pia deh ku Duop nyaut aki iya. Eh anang ucau anang anang. Sigi baka nya ucau sigi macam iya. Kita nyenamu utai ucau enda nemu kita. Nibuh enggau nibuh kihuh. Ai kopi tu empa kitai. Pia ku aki Geringu nyaut bala uchu iya. Akai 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 dai. Pia ku tuai rumah baru ga didinga sida iya engkakai. Iya nama angai ngesah tuai rumah nya aki Geringu. Engka bisi pemedis kini. Mali ngaga orang baka nya. Ti kitai tuna ninga engka meh. Pia ku ini Geringu nya bejaku baru ninga tuai rumah nya engkakai baru. Ih ditu ini Geringu baka kena nemu. Aku tu enda tundi kita ngesah tu rumah nya. Engka benung daha kini iya. Kumai enda kering tu rumah kitai nya. Pia ku aki Geringu nyaut ini Geringu nya. Nemu kediri ga aki Geringu ngumbai tuai rumah nya benung bedara. Nya mena liat ini Geringu tadi terlalu tekung orang tudah aki Geringu. Gaji iya ngumbai tuai rumah benung bedara. Aki Geringu sigi nemu melaba ke utai orang kakai kumbai bedara. Nang sigi tusah aki Geringu nya. Au ni ibuh aku madah meh nama utai ku aki Geringu tadi peninga. Pelaba ka aku nemu kita utai ku aki Geringu nya. Ya kai, oh kai. Nyin tu rumah da kai. Bebaruh rumah iya. Pia deh ku Dum madah ke tuai rumah nya bebaruh rumah. Ninga nya tuai rumah bebaruh rumah ku uchu tadi. Nya baru aki Geringu tu lalu angkan. Salah disangka iya tadi. Kumbai benung bedara tuai rumah nya. Iya lapa di tuai rumah nyung kakai kai dinga kau. Iya anang inga kakai palo bini tu rumah. Ngai ke dinga orang. Iya ku aki Geringu datai lalu nundi tuai rumah nya. Ini nya ka palo bini aki Geringu. Kaki ku tu kena tebak pukul lawang tu tebak pukul lawang. Tulung ku aki Geringuk pedih amat kaki ku tu. Pia deh ku tuai rumah nyu ensinan laban ke udah kena tebak paku lawang. Kasih tuai rumah kena tebak paku lawang deh kumai aki Geringuk benung bedara. Nya meh bala uchu aki Geringuk beguai-guai ngesah tuai rumah ke baru rumah kin. Udah tuai rumah nya dibai sida ngagai ujung bilik sida aki Geringu. Dia sida meda abi paku lawang nya. Tak dua iti ba kaki tuai rumah aruh tuai rumah nyau kakai. Au raya pemedis tebak paku lawang. Enti iya ke nakal empu dedui nya bah. Anang agi ti dua abi baka enggau tuai rumah nya. Iya perubat kaki ku aki Gingau perubat aku tu. Kai pedih amat kaki ku aki Gingau, aki Gingau. Pia ku tuai rumah madah kediri pedih. Eh ditu tuai rumah. Pinta ubat bini bisa agi ku hang nemu dek tuai rumah. Pia ku aki Gringau enda nemu nak nundi orang. Tuai rumah pan ditundi iya anang agi orang bukai. Eh, ditu aki Geringu. Aku tu pedis tunik dek ga aku. Ya aku ukum dek legi aki Geringu. Pia ku tuai rumah madah kediri ka ngukum aki Geringu. Iya anang pia tuai rumah mali ngukum orang. Kami muchau tu nemu magang ngubat inya tuai rumah. Anang ngihau dek meso inya. Pia ku aki Geringu madah ke sida iya bela nemu magang merubat tuai rumah. Iya enti kita nemu perubat mah ku aki Geringu, aki Geringu. Pinta kasih adik ku aki Geringu. Pia ku tuai rumah nyu sinu sida ninga tuai rumah nya tadi. Iya deh anang beduan orang aki Geringu. Perubat pia enti kita nemu. Pia ku ini Geringu nganu tudah aki Geringu laban ka amat nundi tuai rumah. Au meh tuai rumah au anang ihau. Anang ngasuh aku sinu di tuai rumah nya pansut insak ku legi. Pia ku aki Geringu nyadi amat nundi tuai rumah nya. Iya tat legi dinga di tuai rumah. Enti di ngasuh aku nyadi lutur sigi ka kasal aku nyamai ku madah dulu. Pia ku aki Geringu ngasuh tuai rumah nya ngenan. Enti nyadi lutur sigi ka kasal iya pia kenu ku iya. Au mah aki Geringu au au kasal kasal ga. Amat meh dina munuh aku. Pia ku tuai rumah nyaut aki Geringu nya. Eh ditu tuai rumah tu meh nemu nangi ke pemarai ke dini. Meda bini di suba ngai ngugi ke deh madah kediri kembang terjun ngagai pum bukuh di tuai rumah. Pia ku aki Geringu enda agi beruman merubat kaki tuai rumah nya. Eh jerita agi biak suba nya aki Geringu, aki Geringu mali ngena jerita lama. Pia deh ku tuai rumah enda liat nyaut aki Geringu nya. Nyau ngali kediri tudah tuai nyepi kaki nya pedih. Iya bekeni kitai enggau abi tebak bekelawang tu dah aki. Pia deh ku Geringu dulu agi nanya aki iya. Eh uji deh ngambi selipar siti uchau. Seduai deh uchau dom enggau gentung masung tuah rumah enggai kia engkasak legi. Pia ku aki Geringu ngatur pengawa sida muchau. Jadi nya macham da aki Gingau. Nama selipar nya kena dimalau ka aki aku pia. Pia da ku tuai rumah dulu agi iya nanya aki Geringu nya. Eh tat aja tuai rumah tat aja. Iya sigi palau aku mengena selipar nya legi. Ti dinggai ngena selipar ngena tukur ga. Ti enggai tukur tinso kena ku legi tu rumah. Pilih aja tu rumah pilih. Pia ku aki Geringu majak amat nundi tuan rumah nya. Seselipar laki Gingau seselipar lau anang tinso anang tukur nai idup aku tu legi. Pia deh ku tuan rumah nemu gia takut kasak kaki Geringu nya. Nya tau selipar aki tau selipar aku tu meh kena kitai au. Pia deh ku Geringu mantai ke selipar ngagai aki iya nya. Eh mit tu chau mit chit selipar deh tau. Besai kaki tu rumah tu Gingau. Ngiga selipar ke besai deh. Pia ku aki Geringu ngasuh Geringu ngambi selipar ke besai agi. Eh, bela mit magang selipar kitai tu akai. Pia ku Geringu nyaut aki iya nya. Eh, selipar ini deh damai deh ucau. Kitai sebilik ini deh aja besai selipar nemu deh. Pia deh ku aki Geringu ngasuh ucau Geringu nya ngambi selipar ini Geringu. Ini Geringu enda ibuh ke sida iya. Meda abi bekaki tuai rumah nya aja iya udah enda sanggup iya udah angkan. Nya tau akai tau selipar ini tau. Ti ini nganu lagi suek ku deh akai. Pia ku Geringu takut ngai ke danau ini iya. Eh uji aku akai uji aku malau kaki tuai rumah nya. Aku kuat agi malau iya aku kering agi. Pia ku Gentung madah kediri ke malau kaki tuai rumah nya. Au chau au au. Bela tau malau kaki tu meh nya kitai tu legi jera iya. Pia ku aki Geringu lalu enggau sida masung tuai rumah nya. Tuai rumah semina ngenan aja kasek sida aki Geringu nya. Dum enggau Geringu megai kaki tuai rumah. Aki Geringu seredah nyum rekuh tuai rumah ngaika ke tuai rumah engkasek. Enda alai salah abi lagi pia dek ku jako nemu udu aki Geringu nya. Au nya meh penegal iya begentung temalu pemalu kaki tuai rumah iya ke kena tebak pukul lawang nya tadi. Nya meh nya dudui tuai rumah nyabak kasak sida aki Geringu muchau. Iya udah bendar gentung kenu ke jako, dia aki Geringu mega madah kediri ka malu kaki tuai rumah nya. Nguji ka aku pia ku aki Geringu, kada bisi peluang malu kaki tuai rumah nya pia ku iya. Au agi ingat mega aku peninga, laban aku mega kala ditebak paku lawang suba. Sigi selipar nya meda ambi aku suba kena malu kaki aku ke kena tebak paku lawang nya. Enda selipar kayu kena ku suba ngambi darah ba abi nya pansun. Nadai bai aku ke sepital kaki aku nya suba peninga. Sigi palu aku ngena kayu palu aku ngena selipar aja. Udah nya cuci manah ngambi ke badu agi bedarah. Au nya meh kasih amat mega aki geringu malu kaki tuai rumah nya. Ni enda nyau tekentuk tekemi tuai rumah kereja ke sida iya. Aki Geringu udah madah tadi, kasal pia ku iya. Banang pinta perubah Aki Geringu nama enda nakal. Au udah nya tadi dia sida lalu nuchi kaki tuai rumah nya ngena ai nyilu kuku. Raya ga penakal tuai rumah nya, nya pansut insak kasak sida Aki Geringu. Sigi baka iya tuai rumah. Bala aku mini asai nya meh. Aku udah madah tadi, kami muchau sigi kasar ti nyadi lutur. Tat meh tuai rumah tat. Pedis agi getir menawa lemai. Pia ku aki Geringu nun nundi tuai rumah nya. Akai dai aki Geringu, aki Geringu raya pemedis-medis kasih kita. Tang nadai ngawa maki geringu amat megerai amat kaki ku tu enda ngentun pia ku tuai rumah nyengai bebado ensinan. Iya kena hangkai kaki tuai rumah nya uchau nyadi deh uchau gingu ngambi biching enggau bachan legi aku nyemilah ke iya au. Pia ku aki Geringu ngasuh ucho iya Geringu nya ngambi biching enggau belachan. Iya ka pa biching enggau belachan nya aki Geringu. Nama dasuh diempa aku pia. Pia deka tuai rumah nanya aki Geringu nya. Ini nya ka empa legi dia meda iya legi dia meda tuai rumah tuai rumah. Aku ngingat ke leka puchau iya dulu. Pia ku aki Geringu nemu udu nyaut tuai rumah nya. Udah biching enggau belacan nya udah dambi tudah Geringu. Dia deh aki Geringu lalu ngunsut belacan nya ba tisi abi tuai rumah nya tadi. Ba abi iya diunsut aki Geringu biching. Nya enggai enda engkakai meh tuai rumah. Nya maki Geringu tu ka amat iya beduan tuai rumah nya. Eh ditu tuh rumah enda nakal udu. Enda enda ku munuh ditu rumah tuh rumah. Pia ku aki Geringu nyau ketawa ke ninga tuai rumah nya enggai badu-badu madah kediri pedih. Eh nadai aku ngumbai deh munuh aku aki Geringu. Jaku tu asai ka parai ngenat pemedih enta deh. Iya anang guai parai dulu tu meh. Agi ka tuai kedai kami tu. Nadai nadai wang nganti deh ila. Pia deh ku aki Geringu nyaut tuai rumah nya. Eh deh nya nganti ku aki Geringu. Deh tu tau menyadi tuai. Pia deh ku tuai rumah mega nundi aki Geringu. Eh, enggai ku hang abih ke mula ka aku tu meh. Tang tua rumah enti aku tu nyadi tuai baka deh. Engka bisi chan meli chan pelaba ka aku bini dua. Enda pia ku deh tua rumah. Pia ku aki Geringu nadai cherita bukai cherita ka bini dua aja aja. Deh tu aki Geringu nadai pengawa bukai. Dini alah mayuh bini lelak belaya. Siku umbas maki geringu umba umbas chukup chukup. Pia dek ku tuai rumah nak nyarih beranau enggau aki geringu nya. Ini nya ka chukup tuai rumah. Ti siku aja bini ku mai orang lawa kitai. Enti dua sigat ku hang ngumbai kitai temu dek tuai rumah. Kaka aku dua tiga. Pia ku aki Geringu nemu udu iya betundi enggau tuai rumah nya. Nya meh maya ini Geringu ngenah ke sida iya ai. Badu ngenyit aki Geringu enggau tuai rumah nya bejaku. Nemu ga seduai iya takut. Nyau berandau ke manuk berandau ke uduk meh seduai iya. Udah ini Geringu tu datai. Bala uchu aki Geringu enda munyi aja. Enggai enggau dua iko nya seredah. Nya meh agi makai utai ari ngelicha aki. Ari suba-suba mandih kediri ka bini dua tiga. Au peda mansang kia ga bini tuai rumah. Nadai nemu utai bini tuai rumah nya tadi. Laban iya ngenang sigi udu enggau orang ba ruai aja. Nya mena mukai-mukai bini tuai rumah tadi tak lalu tepuruk sepiak kaki. Nya meh sida nya begau ga ke bini tuai rumah nya. Tulung aku tulung ku pia ku bini tuai rumah. Enda dampat angkat laban ke besai. Ukai meh mit bini tuai rumah nya. Orang enda kala tepuruk iya ga tepuruk dia. Nya meh bala uchu aki geringu bala mansang kin magang. Ninga bini tuai rumah nya rauh-rauh pinta tulung pinta sah sida iya. Dini nya lah katung sida iya bini tuai rumah nya. Ukai nya mit bini tuai rumah. Nya maki geringu enda ulih enda ketawa belalai. Meda ulah bala uchu ka nguji nanggung bini tuai rumah nya. Nyau diring sida bini tuai rumah. Dini ulih tanggung. Ukai nya pedih dinya tadi semina sepiak kaki iya aja ke tepuruk. Daya ditu apai endu. Enda nemu ngesah aku sekali-kali ditu. Pia ku bini tuai rumah nganu tuai rumah nya. Eh pedih kaki ku tu indai endu. Peda deh kaki ku tu tebak baka lawang baru rumah. Pia ku tuai rumah nyaut bini iya nya. Eh iya agi gingau. Nama sabang deh udah merubah ku tadai. Pia deh ketuai rumah nanya engka bisi sabang. Eh nadai tuai rumah nadai. Sebutul nya meh kena ngangat ke isi. Pia deh ku aki geringu nemu udu nelai tuai rumah nya. Iya indai endo ngambi kitai ai din deh. Pia deh ketuai rumah ngasuh bini iya ngambi ke sida iya ai. Nadai mega mayuh jako bini tuai rumah nya. Enda baka kena mentas bini tuai rumah. Senurut aja nama utai ko tuai rumah nya. Ni enda gaga aki geringu. Enda mayuh pinta sebutu aja kena ngangat ke isi. Nya bini geringu begede amat ati iya meda aki geringu nya. Orang kasih ke iya, iya enda nemu kasih kediri empu. Untung nyadi lutur enda ucho. Bisi baik orang ai. Ni enda mania nyawa aki kita tau. Pia ku aki Geringu gaga meda bini tuai rumah meri sida sebotol. Tuai rumah mega gaga. Nyepi kaki iya nadai ngentun nadai pedih agi. Enda baka tadi. Bisa udu ga penemu aki Geringu nya nguna biching enggau belacan ti kitai tu tebak paku lawang. Umur iya meh baru meda orang ngena biching enggau belacan merubat. Enti kena tebak paku lawang. Taja pedis asal megerai nadai salah nguji tang meh kaki gerinti bau belacan. Ooha. Yah, peninga semua nyadi cherita Langkau Umai tusun ke 62 kitai ke sekali tu dilengkaka aku naka tu dulu. Ngarapka kita udah teperindang meninga cherita nya tadi peninga. Ngarapka kitai betemu baru anang irau. Aku sigi deka datai nampungka kita cherita tu enti nadai penanggul. Au nya aja ke sekali tu peninga. Terima kasih laban kita udah ninga cherita tu. Nadai jaku bukai agi mupuk dulu aku. Oha.